Embeera egi yoona kubaho ereetsirwe ekihandiiko ekitwire nikitambura aha mikutu ya za social media kiriho sitampu na n'omukono gwa chairman w'entebe ya kataano arikuheereza omuhandiiki w'akakiiko akarikugaba emirimo amaziina g'abantu abu yaakwenzire ngu baheebwe emirimo. Rdc Juliana Ayesiga n'ohu ayihiriire okujumirira ekikorwa eki ngu tikiri omu mateeka. Speaker, Honourable Owen is bringing up another issue that there was a reconsideration that withdrew the list but I'm saying that act of making the list it was irregular, it is abuse of office, it is influence peddling. We are looking for solutions and we are representatives of the people to solve people's problems. Even now when people come, I, I, I actually said recommend. Embeera egi ereeteire ba kansara okwecwamu embaju obwe barikuronda abu barikuhagira. Kiriya because it was in media abantu bange like Ashozi Kule was part of it ekindi I just made that clarification. Ronald Karamagi, Sipiika wa kanso ya disiturikiti ya Kyenjojo ahamize ngu nka kanso tekahaga muntu weena obushoboorozi bw'okuhandiikira akakiiko k'emirimo amaziina g'abantu abashemereire kuheebwa emirimo. Statement ei ngambire, ngambire owaaba aroho omuringo gwona hambere members ba council rundi district council nesobora kukoragana na service commission kukora encwamu yoona. Omu kanso niyo emwe, Kyenjojo erabizeho embaririra y'enyongyesereza ninga shi supplementary budget eya biriyoni emwe hamwe na miriyoni 500. Itwe from the start nka kanso tukanga tukajumirra ekintu ekyo twakyanga tikiri kirungi it is jeopardizing the works. Chairman akaba atakutaha mu nsonga y'emirimo ngu tatahire Service Commission baitu yanarwanaho omuntu wa Kyenjojo atunge emirimo ereke kugenda businseeri ikale ha bususi bwaitu obwa Kyenjojo. Omugandi, Mbarara City Council ehingwize bajeti y'obuhumbi 51 kandi omuri ezi orutindo rwa Katete orukingirwe bwanyima y'okushenyuka narwo rubariirwemu. Runatera okuhikira ddala wano wennyini gwo gw'olaba wano. Oruguuto rwahendeka, orutindo rwagira ki, eh, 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 but we don't see people coming up really like coming here to brief us. Kuruvinga bajeti yitu ya kanso eya biliyoni 51 n'esente ezirikurengaho kandi omu projects ezi turikuteekateeka kukora omwaka ogu harimu purojekiti ey'orutindo rwa Katete. Orutindo rwa Katete twaruteeraho sente zirikwingana biliyoni 5 hamwe na miliyoni 200. Kusiima Ruhanga kureeba ngu eriizooba eri twarabyamu estimates zaitu, budget yaitu twagi approvinga kandi twashemererwa munonga hati twine amatsiko maingi tutakubangaanisa ngu abantu baitu abatuhaire akaruuru abu turikujwekyera nibaza kutunga obuheereza. Members of Parliament obutaija n'enshonga nkuru munonga ahabw'okuba buriijo nitutuura bakubeeta, kanso erikubeeta ekabaheereza invitation letters kugira ngu baije ba attendinge enkiiko ezaitu bamanye nabo ebikufa omu local councils niki. Munonga nka nyowe area city councilor owa North, North division nashanga harimu ebintu bingi ebikuza kukorwa omu North na munonga nk'okwombeka amashomero, kukora enguuto na PDM n'esente za PDM niziza kuba nizeyongyera. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana na Ali Wasswa.